khajani bairok phaidi singtini o jora hamyao kaitor bai baksa bahaike yapiri sewi thangnai boni thanio bahaike kha bera suknai wan suklaeno sing saimano jotoni thanio jotoni nukhungo kisa kabang problem le tongono te o problem no kitingino sini kirima bo phayo bahai hinmale sing je phurbo bialo kalayo afurno abono bahaike supungnai aboni kirima bo phayo te abono tamo bai supungnai o jagao kha bera oi payo dukhu kosto je phurbo phayo o jingjalni bahaike tamo bai yoknai o jagao no kha bera oi payo rangri sini je phurbango afuro sing rangri no kha bera oi payo bank account no kha bera oi payo jaga jagao sini nok nukhung krak hinke sing arono kha bera oi payo borokni sakao kha berao te paithago hinke saksakni sakao kha bera oi kungsugo tei kusukni bai klayo mungsabo kurui khatungjaknani tei kha bera jaknani osungsani maniyo bebakno srapsani bagise jotono pai thangnai mangse ning srapsa tongnai o maniyo de kha bera oi dong phaidi kamar flaya jagao mol brum brum tongnai jagao kha bera layano subrai jisu simise mol brum brum ni kaitor boni sakao kha bera khe khaksangma mannai mol brum brum sini sumsoni jotto poja helengri oi lengla mung mannai pai flaya kathara elambago sawo norok bebak wana marok no bini thani yakari ridi tamne hinba bo norok no khasugo sing ongkha boni khasuksa nini joto wana mano joto khlaimanai kaitini thani yapari rinaba bo khlaimaya mungsa kori boni thani khabera sugui rinaba naidi bonono khibi oi riglak kathara elambago tamosa angnono khisi khibiglak angnono yasa yakaira hini sawo osungsani mungsasik maniyo khabera yaoi jisuni thaneo se khabera di tamne hinba bonono khisi khibiya yasa yakaira sini kirima kabangma jagao tongo sakhamya ongphro bari oide thilangno rang puisa labde ongno los de ongno kailai borlai thaneo bo kahamde manno hamyade manno omahaike sini kabangma jagao kirima tongo omahai jorao kaituni thaneo hilike khama bera suknai david raja jefro somsok khlai kaitor bai chalo afro boni thani kirima phai sokpayo morkeni horode klailangno kaitor bai chalai mol brum brum de thilangno tei ojorao no bo kaitun thanio khaberao naidi boni langmao mathangjak mungni tongthongmung baike sokpai kha kaituno se loblangkha rasablangkha tei kaituni khani borok onglangkha bo tamosaka lobmung bijap berem tangba sisni botang tangthamo o kaplaisa kaitor angkiri phuru nini thani bukha beranai job asik hamyani bisingo tongai phano kaituni thani khaberajak singnugo aboni bagai kaitor bo bono yak supungui rimani singnugo phaidi sing daniel hai salayano kaitor ano o horni phioktung tei phiogya phano ongthon ang nini thani monya kaitono se khaberanai singje phro kiriwo kaitini thani khabera layano lap phano loss phano tui phano thangtung thangai phano tongthun manui phano manya phano saisung phano sing kaiton thani khabera layano bose nono ma thangnai bose nono jabra ka khrango talangai thangnai bose nono miriknai bose phan ganang kaitor boni musung thui phaidi himlayano